Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya muyassir yassir. Allahumma ya mudabbir dabbir. Allahumma ya musahhil, sahhil alaina ya Allah bikulli asir bijahi basyirin nadhir. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang selalu sabe-sabe neulimpahkan rahmat keupada geutanyoe, rahmat nyang paleng rayeuk adalah rahmat neuutus, neubangkit, rahmat keulahiran Rasulullah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat droeneuh banmandum. Di likot nibak nyan, saleuem keutakziman lôn tuan keupada nyang mulia gurée geutanyoe beusama, ayah selaku pimpinan, peue nan dayah geutanyoe? Raudhatul Muallimin, Raudhatul Muta'allimin, beserta keluarga, kepada teungku-teungku, para dewan guru, kepada aneuk-aneuk kamoe, santriwan dan santriwati, kepada Teungku Keuchik, inoe Teungku Peutua keuh na? Teungku Peutua dan para wali murid, kaum mak dan kaum ayah nyang ka beuhadir banmandum nyang lôn tuan muliakan. Hadirin yang dirahmati Allah, watée teuingat lôn jak keunoe jameun, watée dom meucabot. 98. Thon 98 puasa. Nyan teuh meulasah watée. Nah. Thon 98, dom meucabot, watée nyan na lôn langkah buleuen Ramadhan. Alah keupadub Ramadhan hana teuingat lôn lé, deungon idin Allah, deungon takdir Allah, malam nyoe lôn tuan ka na keumbali di hadapan ureuëng syik lôn tuan banmandum. Nyoe lôn lakée meuáh, apabila peue nyang akan lôn sampaikan treuk kureueng beurkeunan, hana sesuai lagée nyang diharapkan, nyoe lôn lakée meuáh. Hadirin yang dirahmati Allah, nyoe acara geutanyoe malam nyoe adalah peringatan Maulid. Ya. Lôn rasa dilée-dilée di Aceh hana riôh teuntang khanuri mulod. Sekitar thon-thon 70-an hana riôh. Teutapi, meunyoe sekitar thon 48, 47, di bawah thon 50, di sebahagian teumpat di Aceh, brat. Teumasok nyang brat menghalang-halangi peugét mulod di Aceh, di Seulimum. Nyoe meunyoe na alumni Seulimum nyang muphom seujarah. Na brat dihambat mulod lé Wahabi-Wahabi nyang na i Seulimum. Ureuëng khanduri mulod watée nyan, idang ka geuba u meulasah, icok itiek lam krueng. Na kureueng aja? Na kureueng aja? Iron ban rot-rot keu Wahabi kayôn. Lé reuncana cok keu meulintée lé empu. Sehingga neukheun lé almarhum Allahyarham Abu Seulimum, Syekhuna Abdul Wahab bin Abbas. Abu ureuëng kaya. Peugét khanduri mulod, nyoe pat keubeue cok. Ikat keubeue bak tameh meunasah. Meunyoe icok idang itiek lam krueng, sie keubeue. Nyan peujuangan Abu Seulimum. Seulimum Indrapuri nyan brat. Teulikit manyét lagée nyan cit. Na neutuoh kiban cara Abu Seulimum watée neupeugét teulikit manyét keu ureuëng meuninggai. Geuliwang. Geuliwang nyan pideueng. Nyan geuliwang nyan neugleueng laju lé Abu Seulimum bak ulée kubu. Bah, geugleueng. Geulikit laju. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sampai wa iza sa'alaka, kan? Sampai habéh. Meunyoe na ureuëng nyang teuntang, Abu hana neutak ureuëng. Kacok pideueng lôn siat. Nyan keuh keuleubehan neubi lé Allah keu Abu Seulimum, meuntée neucok pideueng han trok-trok. Han trok-trok. Nyan keuleubehan Abu Seulimum. Dan na teuh meudawa ngon Abu Seulimum, nyan na cit nyang meudawa. Awak hana patéh kitab kuneng. Hana patéh kitab kuneng, kamoe hana patéh keu kitab. Kitab nyan ata ulama tuléh. Ulama nyan manusia, manusia item salah cit. Ya, awaknyan Quran hadis. Jeuet neupeugah lé Abu. Jeuet cit na buku. Nyan lheueh baca ayat, baca hadis, óh lôn tanyong hana jeuet, kutak jeuet. Nyan ban Abu Seulimum. Paih lheueh baca ayat hadis, meuhan jeuet tu, dan tanyong kaidah nahu. Neulet ngon parang, payah pluek. Neukeujeuet. Kamoe teuduek-duek ngon almarhum Abu Seulimum. Tapi neupeugah, iji cara meudawa ngon ureuëng kreueh utak neupeugah. Ya, duek, beuraya su beuhu mata. Duek beumeutinggong, ulée reuncong beumeuputa-puta. Nyan cara tameudawa ngon ureuëng kreueh utak. Sehingga neupeugah lé almarhum Allahyarham Abu Seulimum, "Al-inadu la yanbaghi lil jawab." Ureuëng kreueh utak hana peureulée keupada jawaban, dali-dali nyoe, hadis nyoe, hadis jih, bal bisép ngon pideueng, paham tak? Peue tabaca ayat hadis? Lagée tatoh geunteut bak punggong leumo. Bék hana icom leumo nyan, su pih hana ideungoe. Tabaca ayat hadis bak jih, teutap han patéh. Maka meunyoe konsep Abu Seulimum, "Al-inadu la yanbaghi lil jawab, bal bis saif." Saif. Ha? Nyan watée nyan siat. Teutapi meunyoe ta-eu u likot lom, peulaksanaan Maulid di Aceh nyoe peurintah daripada Raja Aceh. I Geumpang, i Tangse na keuturonan raja. Na jak malam nyoe? Hah? Pakon hana undang? Adak beurangkaban nyan keu raja. Kan bèk raja nan treuk. Ata na ureueng nan keu raja. Hai göt, eh? Tapi meunyoe Malikul Alam nyan ka keu nyan Malikul Alam lagi po alam. Nyan bèk teuboh-boh nan ureueng nyoe. Soe nan aneuk droen? Meunyoe Malik, meunyoe po Abdul Malik jeuet. Eh? Meunyoe Malikul Alam nyan Allah. Po alam. Ka taboh nan aneuk geutanyoe Malikul Alam, itoh hai lam uteuen gob. Nyang bèk salah-salah boh nan aneuk. Lagèe ureueng boh nan meuseujid. Masjid Al-Ma'bud. Ma'bud nyan Allah teumpat boh nyang diseumbahkan. Bèk neuboh-boh nan meuseujid Ma'bud. Masjid Al-Ma'bud, meuseujid nyang diseumbahkan. Bèk. Kon meuseujid taseumah geutanyoe. Nyan peuleuheun nyan. Ha? Raja Aceh dilèe, ya, geupeurintah bak seuluruh bansa Aceh rayakan Maulid 3 buleuen 10 uroe. Nyoe ho nyang lôn jak, nyoe lôn peugah. Pakon geuyue rayakan 3 buleuen 10 uroe? Pakon geuyue peugöt mulod? Karena mulod nyoe saboh wadah untuk memperkokoh persatuan. Geupeugah lé ureueng pucôk sa mulod, geuundang pucôk dua, geuundang ureueng Blang Jeurat, geuundang ureueng Pulo Meuseujid. Terjalin persatuan. Karena ureueng Aceh masa Sultan jameun kompak, bersatu seiya sekata, Belanda itu mikir tunggu. Hei, ibai taklokkan Aceh. Kan hana iprang Aceh lé Belanda, sejarah salah. Meunyoe na ureueng peugah Aceh tidak pernah diperang oleh Belanda. Nyang geupeuet teuntèe geubaca sejarah. Iprang Aceh lé Belanda, tapi han sanggob ditaklokkan. Oh, geumeusumpah ureueng jameun, geumat sumpah. Nyoe kan sumpah kléng. Kaôi kléng. Watèe teungoh laôt, nyoe saboh unta, watèe trok darat kan saboh aneuk manok. Nyoe keu jeuet lagèe nyoe Aceh, lheueh meusumpah hana tanggung jaweueb. Ibarat sumpah pih hana boh lom. Nyan hati-hati nyang ka lheueh meusumpah. Bèk ta-eu treuk, talom lé sumpah. Peuleuheun, hana main-main sumpah. Ureueng Aceh jameun meunyoe ka geupeugah u kon bak pineung, bak u teutap bak u sampoe kiamat dunia. Iteungoh uroe nyoe bak u, singoh bak pineung, lusa ka bak pisang. Hana istiqamah. Jadi geupeugöt mulod lé Raja Aceh sebagai wadah salah saboh hikmah untuk mempererat dan memperkokoh persatuan dan kesatuan. Sehingga dit jenderal-jenderal Belanda nyang maté nyoe prang nanggroe gob. Peue keu Perancis, peue keu Jerman, peue keu Itali. Jareueng that jenderal nyang maté. Teutapi ngon awak Aceh, meujungka gaki u langét jenderal-jenderal Belanda tu. Bak kamoe Samalanga nyan benteng, benteng terakhir nyan, Kuta Gli. Sigohlom prang Kuta Glé na prang Arongan jameun, Blang Teumeulék. Na sidroe Beulanda gadôh aneuk mata sineuk. Baca lam buku sejarah. Aneuk mata gadôh keunong panah ureuëng Samalanga. Maka meunyoe gasa-gasa bacut ilong, gimana peugah nama? Bijéh Samalanga. Ilong meunyoe Beulanda, teutap Beulanda. Eh? Beulanda teutap Beulanda. Bang ka toe ngon lôn teuh ka hana jadeh Beulanda. Beulanda cit. Ya. Jadi bagi masyarakat Aceh, Mulod nyoe ka jeuet keu adat. Nyoe keulawét nyoe nyang ka geuncar-geuncar lom na trok keulompok. Hai utang seh na trok. Na trok, oh ya. Na trok nyang peugah hareuem Mulod. Bak rumoh. Pajan trok. Nyan hai mi meutuwah mantong neupeugét tika putra nyang geujéh-jéh. Meunyoe kuat geukheun peue? Hah? Nyang geupeusimak geuurot seukée. Kon dari tri nyang geupeugét. Punyueng kuet kah? Nyan meunyoe trok, nyan meunyoe hana jiék ngon punyueng kuet nyan rhom bak jumoh. Nyan peunyakét. Ilôn hana lôn tupat, pakon anti that keu Rasulullah binatang nyan. I Tangse nyang ki lôn hana, tapi u yup Tangse keudeh tatreun-tatreun nyan na. Nyan na. Hadirin yang dirahmati Allah, na awak beuet uroe malam inoe, ya. Nyoe keu droeneuh nyang meudagang sinoe. Keu nyang meukat, nyang meudagang, nyang beuet sama deungon. Ureuëng Pidie hana peue tapeugah meudagang si ka jeuet geuh. Awak Pidie meukat, puréh piampôh meukat kaya. Awak lôn Samalanga, imeukat beusoe rugoe. Aléh sot rugoe, aléh kiban. Meunyoe meukat ureuëng Pidie. Maka mi Banda Aceh awai hai tijeuet bi. Bak ilée neupeusewa keudè keu awak Pidie, meulapak ikeue bak kaki limong hai bi. Aléh kiban teknik, phon leueng lapak sinan, meukat capli padub boh tumpôk, bawang, leueng buet, keudè-keudè nyan leueng keu awak nyoe. Hana peurunoe cara, neupeurunoe lôn sigoe malam nyoe watée nyan kiban cara. Kiban cara. Eh? Ayah payah meurunoe. Eh? Payah meurunoe. Payah meurunoe. Ka. Nyoe. Wahabi na inoe, hana? Na ija. Keupada kah-kah hai Wahabi meunyoe na keu daerah nyoe ka deungoe. Hana lôn kheun gata, peue takheun gata? Ubeuet su tanyoe. Keupada kah-kah hai Wahabi nyang na i Keucamatan Tangse. Nyoe lôn baca isi kitab nyang geutuléh lé Syekhul Islam kah Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam. Nyan kon lagée Syekh awak Aceh. Syekh awak Aceh mak nyang seudati pih Syekh. Ya Aceh le that Syekh. Hah? Mak nyang seudati Syekh, dike mulod Syekh. Geuleubuet Syekh nyoe. Syekh nyoe ulama besar, kibarul ulama. Kon raya badan. Ileumèe hebat that. Ibnu Taimiyah. Gurée daripada Wahabi. Nyoe nyang lôn peugah kon haba Imam Syafi'i. Kon haba Imam Hanafi. Kon haba Imam Maliki. Kon fatwa Abuya Muda Wali. Kon fatwa Abu Latiti. Kon fatwa Abu Mudi. Kon fatwa Abu Kuta Krueng. Kheun Ibni Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa, halaman hana tudong, ka eu keudroe keu kitab droe keuh. Pak ék nyoe ya ingat halaman kitab awaknyan. Kira keu na ayat na hadis, eh? Kitab awaknyan jika kuteuet. Peue geupeugah lé Ibni Taimiyah, "Fata'dhimul maulidi," peurayeuk mulod. Ha, lagée geutanyoe. Eh? Ilong salon lôn, bunoe ka lôn peugah lé video bawah nyoe. Hebat that ureuëng Pidie bak peugah khanduri mulod lagée geupreh meulintée ya tadi. Bak na blé-blé nyan ilong pike peue. Oh, na dara barô keu lôn malam nyoe lôn pike. Hah? Hah? Lôn pike peue, meurumpok dara barô keudua ilong sinoe. Hai ilong eu nyan blé-blé nyang biasa kan teh. Meunyoe bak lôn sama langa nyan. Nyan teuh keuneuk tamong lam kama lagée nyan, lam peulaminan. Nyan meunyoe eu lé Wahabi. Geutabrak beungéh. Oh, mubazir leutak syaitan gampông nyoe. Al-mubaziru, eh? Ha? Kana min ikhwanis syaitan. Mubazir nyoe daripada saudara syaitan. Beusyaitan ni keudeh urusan kah. Na tamah kah babeh. Peue masalah? Oh, mubazir hana tacok dayah jih. Nyoe na blé-blé lagée nyoe. Neuvideo, neupeuleueh nyoe. Soe nyang leumoh jantong, leumoh hi ju boleh. Hah? Jadi, kon kheun Imam Syafi'i, kon peundapat Hanafi, kon peundapat Maliki, kon peundapat Hambali. Hana rôh. Kheun gurée-gurée kah nyang ka agong-agong kah lé kah hai Wahabi pungo. Fata'dhimul maulidi, peurayeuk mulod. Inoe kiban idang meulapéh. Oh, teulat that droe. Aduh. Leumang hana goe malam nyoe, biasa na leumang. Pan. Ha. Eh? Wattikhadhuhu mausiman. Menjadikan maulid itu sebagai tradisi. Mungkin mak nyang tuha-tuha hana geuteupeue tradisi. Nyan basa geutanyoe anak muda zaman now. Adat, kebiasaan, mak. Mulod nyoe tapeugét keu adat. Qad yaf'aluhu ba'dun nas. Sungguh ata nyoe na geupeugét lé seubahagian manusia, kon mandum, ladôm ureuëng gasien kiban geupeugét. Tapi meunyoe Aceh, adat gasien that peugét khanduri mulod. Lheueh uroe raya haji ka manok hana lé geupeulheueh u luwa, bèk pajoh èk, ka lam seureukab. Jagong geubi. Hah? Kon padé soh geubi, padé masoe geubi. Hah? Bubé raya pha manok, udeueng wat meunyoe bak kamoe idéh rab binéh laôt. Nyan ka lam mon keut kheun. Hana meunjéng mon keut. Hah? Ka geupeusaho mulod, udeueng wat. Hah? Udeueng wat saboh tapajoh muwat-wat teuh. Beutôi-beutôi udeueng wat. Ubé-bé sapai raya. Ha, ubé-bé na raya udeueng wat. Keupeue? Khanduri keupang ulée. Ya kan? Kiban geukheun lé ureuëng tuha. Hai nyan. Manok nyan bèk kacok-cok. Udeueng nyan bèk kajeue-jeue lé. Nyan ka lôn keubah nyan hai. Keu khanduri keupang ulée. Boh-boh kayèe, boh-boh geuri nyang ka geusalôb. Hanjeuet thôk-thôk. Geukeubah. Inoe ka meunan. Ban meuhai, boh-boh gri peubloe. Manok-manok peubloe khanduri teumulôn ngon ayam potong inoe. Ajeuk keubu lé. Kan? Teutap. Ureuëng daerah Batée, daerah Keuman Tanjong, Pasi Lhok, daerah Lhong idéh Tanjongan, Samalanga, Pineung Ribée, daerah Bina Laôt, Kiran. Oh, nyang teutap teungku. Seubayang na? Gohlom teuntée na. Tapi meunyoe khanduri keupang ulée, oh, luar biasa. Walaupun seumayang paléng uroe Jumat. Hai ureuëng tanyoe, ureuëng tanyoe, seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Ka le nyang lagée nyan, hana meucéh ureuëng Rabinéh Laôt, adak ureuëng Rabinéh Glé lagée nyan cit. Adak sinoe ka lagée nyan cit. Nyoe ju neujaweueb, peue neupeugah kon. Hah? Meuri keudeh ija krong geutanyoe. Ija krong barô. Hah? Antée geusôk mantong meukupra. Ija palikat. Cap bintang lagée meuh rot likot, hana abéh teupluek. Lheueh seumayang uroe raya geulipat, seulamat tinggai kah meunyoe na beuteumu uroe raya haji sigoe teuk. Meunyoe hana ka keu puasa peue. Kan? Nyang mulod hana maén-maén ureuëng Aceh, khanduri keupang ulée. Meunyoe meunurot lôn, beuneuseubayang. Sabab seubayang nyoe tiang agama. Oh, hana idong lôn seumayang, mulod beupeugah nyoe. Dan geutanyoe pih meunoe. Peue teungku peutuwa, peue pimpinan dayah. Walaupun ureuëng hana seubayang, neundang sipajoh mulod. Insya Allah, ngon beureukat le geupajoh khanduri mulod, geuseumah. Walaupun nyang ka biasa ureuëng Aceh, meunyoe bak ibadat isi-isi, meunyoe bak khanduri, insya Allah. Nyang ka biasa geutanyoe Aceh. Meunyoe ibadat, teutap isi-isi. Meunyoe khanduri, insya Allah. Meusti siuroe na peuet boh gampông khanduri mulod. Pakon hadapan. Pokok jih taloe kieng, ka bak ujong ju. Nyan taloe kieng ka bak ujong ju. Luweue dalam ka lé beurah barokon lumboi 32. Inoe 36 risalat, ni risalat, nyan ban. Jeuet pingkong gutée bak pruet. Insya Allah. Darah-darah tinggi hana. Meunyoe barokon, hanjeuet pajoh sie kaméng. Darah tinggi sabab payah suet péng. Payah bloe keudroe, teuta suet péng lam kéh, iék ju darah, ka iék darah. Tapi meunyoe roh tapré, leubeh-leubeh khanduri mulod, darah-darah rendah. Walaupun hana neuseumayang, hana idong seumayang lom, teutap khanduri maulid. Mudah-mudahan ngon khanduri maulid idong seumayang. Bak ira ni tanyoe seumayang pih hana. Khanduri mulod pih hana, sapeue tan ni tanyoe. Bèk. Ka. Kembali ke haba Ibnu Taimiyah. Qad yaf'aluhu ba'dun nas. Mulod nyoe na geukeureujakan, na geulaksanakan lé seubahagian manusia. Wa yakunu lahu. Ha. Wa yakunu lahu fihi ajrun azim. Na bagi manusia bak khanduri mulod nyan pahala nyang rayeuk. Ajrun. Kon dzunubun. Ajrun azim, pahala rayeuk that. Pakon? Li husni qasdihim, karena gét that tujuan geutanyoe. Wa ta'dhimihim lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena watée mulod nyoe geutanyoe tapeurayeuk Rasulullah. harus tapeurayeuk Rasulullah? Pakon geutanyoe harus bergembira merayakan lahé, uroe lahé Rasulullah? Peurintah Allah. Kon peurintah Imam Syafi'i. Kon peurintah Imam Hanafi, Maliki, kon. Kon peurintah ulama-ulama dayah. Bék ka peugah peue teungku ho nyang geujak han geupeugah peureulée kheun ureuëng mulod. Awak dayah nyoe meunyoe ka buleuen mulod ka peuningkatan gizi. Hai. Ka pike kiban nikah kamoe dayah. Insya Allah. Meunyoe sie manok gampông, eh? Eungkôt keureulieng, sie leumo, sang-sang karab han ék lé tapajoh, ka sabe-sabe. Kon hai gasien that ureuëng beuet lam dayah. Hana pih ureuëng dayah inoe nyang mati busong lapar. Hana. Kon watée ho nyang tajak peugah, tapeugah khanduri mulod nyoe sibagai peuningkatan gizi geutanyoe kon. Karena memang nyoe anjuran agama. Dalam memperingati Maulid, na meuseulaweuet. Na dike bunoe, ayah. Dike mulod na. Dike mulod nyan meuseulaweuet. Na seulaweuet, na pujoe-pujoe Rasulullah. Dalam maulid nyoe na bri makanan keu ureuëng gasien, keu aneuëk yatim. Dalam mulod nyoe na santuni aneuëk yatim. Meunyoe ureuëng peugah, santuni aneuëk yatim bid'ah, meuseulaweuet bid'ah, bri makan ureuëng, bri makanan keu ureuëng bid'ah, nyan meunyoe lôn tanyong bak lôn ka, meunyoe tasipak hampa, tacacah lagée tacacah, peue, tacacah naleueng lam blang seumula na. Nyan barô paih. Nyan bid'ah. Nyan hareuem. Ureuëng pucok dua, pucok sa. Padub droe aneuëk yatim tasantuni bunoe. Ubé na aneuëk yatim lam gampông nyoe. Nyoe nyang kamoe peubuet hai Wahabi. Bék ka peuhareuem-peuhareuem ikah. Hah? Sang-sang jipée yah jih talakée tajok keu aneuëk yatim. Nyan. Jadi pahala nyang rayeuk. Bri makanan nyoe geuanjurkan. Salah saboh seubab na gob tanyong bak Nabiullah Ibrahim. Hai Nabi Ibrahim, pakon droeneuh neujadikan lé Allah sebagai teuman seutia, Khalilullah. Teuman seutia. Kon beurangkasoe geujadikan teuman seutia, dai tanyoe pih kon beurangkasoe ureuëng tacok keu deungon. Apalagi teuman seutia Allah. Rupanya lhée boh seubab sehingga Allah neujadikan Nabi Ibrahim sebagai teuman seutia. Salah saboh seubab jih, Nabiullah Ibrahim hantom neupajoh makanan sidroe. Teutap lé Nabiullah Ibrahim, watée neuneuk pajoh bu, neujak mita ureuëng beurôh bi keu gob. Ena neujak. Pernah Nabiullah Ibrahim neujak mita ureuëng untuk neupajoh bu beusama 2 mil. 2 mil padub kilo? 1 mil padub kilo? Hah? Padub kilo simil? Kilo hana muphom. Soe na teuingat, hai, 1 mil berapa kilo? Hah? 2 mil. 2 mil neujak Nabiullah Ibrahim neujak mita ngon untuk pajoh bu. Geumeukhanduri bu keu gob. Mai teuh ka meunan. Itu 2 mil taplueng bak ureuëng bak ilakée. Nyan salah saboh seubab Allah Subhanahu wa Taala neujadikan Ibrahim sebagai Khalilullah. Nyang keujeuet tanyoe pian teupajoh bu. Bék phon-phon sagai pajoh bu ngon peurumoh. Eh? Woe, meunyoe teungoh ibeureunuon hana pajoh bu ibeureunuon woe keunoe. Teungoh bulan madu. Eh? Padahai kon bu nyang brat that peureulée. Ah, hana lé buleuen, hana lé madu. Ka keuh. I geutanyoe keudroe, di peurumoh keudroe, di geutanyoe nyang pajoh mangat sabe luwa. Peurumoh teuh, hah? Eungkôt karéng gatai. Itu tiep-tiep uroe bu ngon sie kaméng. Meunyoe Sigli ka keuh, meunyoe roh Grong-Grong ka bak warong Hasan. Bék meunan. Geutanyoe nyoe dalam hubungan, dalam muasyarah ngon peurumoh teuh, ada beukah tuha lagée phon-phon. Padahai ka limong cucoe, tapi lagée phon-phon, lagée peunganten barô. Hai murut nyan. Hai Honda thon 85, pane na mungken iplueng beusaban lagée Honda thon 2001. Keu murut nyan. Tapi bék lé meunan, bék ka. Ka lagée kon suami isteri. Duek pajoh bu, teuka na aneuk, peuduek aneuk-aneuk sampéng pajoh bu. Komunikasi. Meunyoe asée tapeusapat, meuseuen na peurumoh teupeue. Eh? Uroe nyoe pajoh bu bak rumoh nyang isteri nyang phon, ba ureueng inong keudua, ba ureueng inong keulhée, ba ureueng duek saboh inan. Na aneuk padub meuseue ka, bak ureueng inong phon na aneuk lapan, bak ureueng inong keudua na aneuk nam, murot nyan laju. Duek ju, tiep-tiep uroe khanuri mulod di nyoe. Duek peugah-peugah haba. Tanyong bak aneuk kiban. Na lagée nyan. Nyan ya Aceh, meunyoe nyan tapeubuet. Kon meunyoe ék tapeusaho aneuk, aséh. Abu Sulimum almarhum, oh ka dudoe-dudoe hana lé. Tapi watée woe ureueng nyoe, woe dari Samalanga, woe dari Panton. Watée pajoh bu neupeusaho lé Abu mandum. Watée trok jamé na nyang geutanyong. I Teungku pat. Hah? Geutanyong bak aneuk Abu Sulimum, i Teungku pat. Hana geuteupeue nyan aneuk Abu, geupike jamé lagée gobnyan. Duek. Nyan ci biasakan lagée nyan. Bék itanyong ngon aneuk teuh. Itanyong kana bu-bu meukleh, ulée eungkôt keu yah hai. Eh? Aneuk hanjeuet pajoh ulée eungkôt. Kut that cit iku. Nyang le tuleueng jok keu aneuk. Padahai meutabi ulée eungkôt keu aneuk cerdas. Nyoe peugah lom bak aneuk nyoe, bék le-le that ka pajoh eungkôt, hanya meuglang tu. Nyan soe kubah nyan? Peue ata Belanda kubah haba nyan teupo. Bék neupatéh-patéh, sa ta ureueng kriet nyang ta-eu kudok lhok nyan. Bék lé neupatéh haba mangat, haba bangai nyan. Beuglang beubeuglang keudeh, nyang penting ulée carông. Nyoe aneuk hana meuglang, tapi teungingi, teungingi. Meuglang mangat tabi ubat glang. Oh, hai tem jieb, tamita nyang mirah lagée ie sirop, peue hai jieb. Bi eungkôt keu aneuk. Nyang mangat-mangat, bék keu yah hai mandum. Ulée eungkôt ubé raya, ulée eungkôt keureulieng, bék ka thok-thok nyang keu yah teuh. Ka keu aneuk tanyoe, ui jih. Hanjeuet. Peureulée aneuk beucarông. Peureulée that ukeue. Tantangan agama brat. Brat tantangan agama. Nyan. Jadi lagée nyan jih. Kembali hadirin yang dirahmati Allah. Jadi Nabi Allah Ibrahim lagée nyan. Trok 2 mil, neujak mita ureuëng untuk makan bersama. Itu ka hai lagée na pula na buleuen mulod. Tinoe na peugah bak kamoe Samalanga keu bruat. Na inoe bruat. Na bruat kah? Nyang kon na makan bersama cit. Hana roh ureuëng inong kah? Nyang geutanyoe sagai meulasah, ha? Tinoe na roh ureuëng inong. Nyan lagée nyan, peugét. Pakon? Nyan beureukat. Pajoh bu bersama beureukat, leubeh beureukat lom saboh talam ramé-ramé. Hai nyan lam Ihya lagée nyang geupeugah Teungku. Iran kan jak peubeungéh droen keu jamaah tabligh, sesat jamaah tabligh gara-gara pajoh bu lam talam, ureuëng peugah sesat bangai. Pajoh bu lam talam sunnah. Iya rab, saboh talam, meunyoe suami isteri dua aju. Iduek aju saboh meja, bu kuneng nyan. Manok, saboh manok. Iduek klep, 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 klep. Teungoh jeuem ka abéh baju. Itu tapodi ngon ma manok, ngon boh manok. Awak Arab ngon ma manok ipodi. Hana peue tacuba tameukawen ngon awak nyan keumah tu. Hah? Di Jawa bak teumpat Buya Yahya. Nyan Buya Yahya kon jamaah tabligh. Ahlussunnah wal Jamaah peunoh. Ilôn peureunah lôn jak bak mulod bak nyan. Sang na ureuëng meulhèe ribèe. Hai tanyoe kan bu pih hana tapajoh. Hana keunong bu beungoh lom. Ka tapike ju taduek kan beutoe ngon prasmanan. Pat ata nyan. Dum noe lheueh jamé pat bu. Rata-rata tenda nyan, kamoe suson lôn pike lagèe geutanyoe suson adèe kayèe magun kan. Kana gatu-atu meukeue bak kamoe ideh tukok u. Gatu-atu lôn pike peue nyoe. Lôn jingeuk tu. Rupanya talam bu. Poh 11 ka jeuet pajoh bu. Saboh talam nyan limong. Saboh talam nyan tujoh. Pajoh bu juga. Nyan bèk salah-salah. Meunyoe tapeugah hana beutôi jamaah tabligh gara-gara pajoh bu saboh talam, meuri that bangai geutanyoe. Sabab ata jeuet nyan. Ladôm ureuëng meunoe janggot. Peulara janggot ureuëng agam nyoe sunat. Nyan raseuki that lom na janggot. Hah? Beurapi. Man lagèe lôn hana le janggot. Janggot musém khueng, lagèe bak bayam musém khueng. Nyan geuyue cit lam agama. Geuyue cit. Geuyue cit. Nyang bèk salah-salah droeneuh. Ka. Untuk tapeugah lom kata nyan. Jadi, lé Nabi Allah Ibrahim, neujak mita beuna ureuëng pajoh bu beusama sampai 2 mil. Itu hai tajak. Meunyoe 2 boh mil tajak, itu pane na, ka rumoh tu. Maka syukur lé geutanyoe, Teungku. Tiep-tiep buleuen di Aceh nyoe sabe na khanduri. Di Geumpang mantong na khanduri boh kayèe. Nah, watèe musém boh ureueng keunan khanduri lé. Watèe treun ba, watèe jak peue? Jak mè padé, watèe jak tabu padé. Putra keu sinoe, keuneulhong. Neuduek sabagai seumeunangat. Na mantong wat ié bu. Na hana lé. Oh, nyang hanjeuet. Wat ié bu, meukhanduri. Watèe keuneuk treun u blang na meukhanduri. Bu leumo peue keubeue? Leumo. Ya. Mandum ata nyan peue ata neuyue lé Allah. Ata nyan mandum sunnah para ambiya. Hana buleuen nyang hana makan bersama. Maka hadirin dirahmati Allah, nyang peutama bunoe peurintah raja, nyang keudua menolak pendapat-pendapat Wahabi Nyang peugah hanjeuet keu hadirul mulod, rupanya gurée daripada Wahabi, Ibnu Taimiyah nyoe peugah jeuet keu hadirul mulod. Berarti Wahabi nyang na i Aceh nyoe aneuëk teumeureuka ngon gurée. Tabeudôh geutanyoe tiep meurunoe. Peue meurunoe bak awak teumeureuka ngon gurée, cit hana beureukat iéleumé nyan. Nyan. Ka. Allah Subhanahu wa Taala nyatakan dalam Al-Quran, "Qul," katakan olehmu, wahai Muhammad, "bifadlillahi," dengan karunia Allah, "wa birahmatihi," dengan rahmat Allah, "fabidzalika falyafrahu," maka dengan karunia Allah, dengan rahmat Allah, bergembiralah kamu. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Rahmat nyang paleng rayeuk, rahmat neukirém Nabi Muhammad. Maka wajar that tapeurayeuk lé geutanyoe lagée malam nyoe. Leubeh-leubeh hai mi meutuwah, droeneuh inong-inong. Bahkan ureuëng inong, nyoe mandum geutanyoe tateupeue. Sigohlom lahé Rasulullah geupeunan zaman jahiliyah. Ureuëng jahiliyah, saboh keuyakinan jahiliyah, bahwa apabila lam rumoh nyan, apabila na ureuëng meulahirkan, lahé aneuëk inong, nyoe berarti rumoh nyan malang. Rumoh nyan pusaka papa. Hana tuwah. Maka neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wa idza busyira ahaduhum bil untha, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila trok dipeugah bak sidroe ureuëng agam masa jahiliyah, ka lahé aneuëk geuh nyan. Aneuëk nyang lahé nyan inong. Ban ideungoe lahé aneuëk inong, dhalla wajhuhu muswaddan. Jadilah muka jih itam sudong basa Aceh. Karena beungéh. Hai ba aneuëk nyan Teungku, meunyoe inong, meunyoe kon iceukak bak takue, isubé lam tanoh. Hana yum mi adék-adék. Ya inong-inong. Hana yum awak droeneuh. Ngon beureukat lahé Rasulullah, meuharga droeneuh inong-inong Teungku. Padub jeulamé? Hah? 150 manyam. Ya, Banda Aceh nyang meukawen ngon dokto, hana didik jeulamé. Hah? 150 manyam. Méuh biet-biet, kon méuh meuhaha. Meunyoe méuh meuhaha, barangkasoe jeuet, ima méuh peue jeuet. 150 manyam ka yum. 30 manyam yum hareuga jeulamé. Nyang gohlom wang angoh. Hah? Meukawen daerah Pangkalan Susu keudeh na wang angoh ka? Meukawen tateuk lé barô angoh. Ka meuhareuga ureueng inong. Ngon hikmah lahé Rasulullah. Ya, maka nyang inong-inong beu le meuseulaweuet. Beu le that-that cit, hana batas, beu le. Membalas jasa Rasulullah. Nyan jahiliyah. Nyan sigohlom lahé Rasulullah. Sigohlom masa peue? Fir'aun. Hah? Masa Fir'aun kiban? Nyang Nabi Musa soe? Nyan masa Fir'aun, soe meunyoe lahé aneuk agam? Meunyoe lahé aneuk agam ipoh, pakon? Sabab Fir'aun na meulumpoe. Sang-sang tutong kerajaan, tutong istana jih. Sang-sang teuka pui rot tutong mandum. Watèe jak tanyong bak ahli nujum ipeugah, nyan saboh saat kerajaan droe ka ancô tutong. Habéh. Na sidroe ureueng agam singoh. Eh? Nyang akan ureuëng agam nyoe keuh nyang akan menghancurkan kerajaan kah, hai Fir'aun. Maka diinstruksikan lé Fir'aun, meunyoe lahé aneuëk agam, poh. Ka awak jahiliyah keupeue ipoh meunyoe lahé ureuëng inong? Yai, deuk ureuëng. Maka neupeugah lé Allah dalam Quran, "Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq." Bék tapoh aneuëk kareuna ya deuk. Ya. Geutanyoe ureuëng Aceh bék ya neumaneuëk le-le kareuna ya deuk. Ubé lak geuthat luwah-luwah tanoh Tangse. Geumpang mantong kosong, Tangse mantong kosong dum tanoh. Mantong cukup dua hai tanyoe. Nai hana meukawen-kawen lé peue geupreh. Ka jeuet keu bujang lapu, peue preh lom. Meukawen laju. Meuh paléng na susah nyoe, u Tangse u Geumpang laju keunoe. Hah? Bak tapike keu lagée nyan. Lagée Samalanga na ureuëng jameun. Han peubloe-bloe tanoh keu dayah. Na ijak Beulanda jameun ipeugah na mon minyeuk. Geupike mon minyeuk nyoe lagée mon biasa, tinggai tacok-cok tima takueh. Hah? Tacrong lé minyeuk, tacrong lé minyeuk. Pakon lé awak jahiliyah ipoh aneuëk inong, ipoh aneuëk miet? Kareuna ya i deuk. Geutanyoe hanjeuet meunan mi. Allah Taala neuciptakan geutanyoe dan neuciptakan neubi rezeki keu geutanyoe. Nyang peunteng keureuja, useuha, bék WWT, wawa teuôt. Gadôh ta WWT, pajan na rezeki tanyoe. Keureuja, pula kupi, pula nilam, lanja bak ilée. Seutôp ilée gohlom jeuet. Anté ka jeuet singoh nyan barô tamubuet. Bak neugara gob, seubahagian neugara lagée Amerika na ipula lé tison ka. Tanyoe bék, mantong geularang lé peumeurintah hanjeuet buet. Ati'ullah wa ati'ur rasul. Wa ulil amri minkum. Hanjeuet. Sabab di Indonesia nyoe thon 1984 resmi geularang ganja. Hanjeuet peubuet. Ka geutham lé peumeurintah. Ka? Bék, ben peubuet lé nyan. Pula nilam, pula musang. Peue keu musang king? Hah? Pula, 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 pula drien. Hah? Peue musang king, peue musang kong, teuseurah. Beuna buet, beukreatif. Bah itu watée tadeungoe Allah Taala neupeuudeb geutanyoe neubi rezeki, hana tajak meu u blang pih. Nah, kuma. Jak u blang. Jak u glé. Nyang meukat, meukat. Ya, ban jih. Ka. Hadirin nyang dirahmati Allah, antara Nabiullah Isa deungon Nabi geutanyoe 500 thon leubeh. 500 thon leubeh. Sidroe sahabat Rasulullah nan gobnyan Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi lhée boh agama geuanut nyan. Nyang peutama Salman Al-Farisi peunyeumbah api. Agama Majusi. Nyan ceurita Salman. Ureuëng daerah Iran. Eh? Geuseumah apui. Ayah Salman Al-Farisi nyoe tokoh gampông. Keuchik lah bak geutanyoe. Peungusaha. Na pabrik ruti. Dari lé-lé aneuëk di lé Salman, lé ayah gobnyan, nyang paleng geusayang keu Salman. Geukurong han geubi jak saho. Aneuëk agam saboh. Buet han geuyue, boh han geukoh. Lagée geutanyoe cit. Bak siuroe lé Salma, lé ayah gobnyan, geupeugét rumoh geuh. Kadang na bintéh-bintéh ka teulheueh. Geukheun bak Salman, "Salman, kajak droe keuh siat keudeh bak pabrik ruti. Ban geupeurintah ata nyan lé ayah geuh nyan geujak aju. Cuman tuwoe geupeugah, "Bék treb-treb kawoe aju, lé ka-eu peue na ureuëng keurija, peue hana, kawoe bagah-bagah." Hana geulumpok peugah ata nyan lé ayah geuh. Dalam peurjalanan Salman Al-Farisi, meugeudeungoe treuk, geudeungoe treuk ureuëng Nasrani, ureuëng Kristen, teungoh ibadat lam gereja. Geutamong lam gereja nyan. Tamong, ume laén that lagoe ibadat awak nyoe. Meunarik geuh, nyang teutarik geuh. Sang agama nyoe bereh. Geutanyong treuk, "Nyoe agama nyoe pat teuka?" "Oi, nanggroe Syam." Nanggroe Syam nyan Suriah nyoe. Eh? Meunyoe meunan, meunyoe trok ureuëng nanggroe Syam keunoe, neulapor bak lôn. Lôn, lôn neujak u nanggroe Syam nyan. Ka keuh lé Salman Al-Farisi, bak po brek hana trok geujak, geuwoe ka larot malam. Geutanyong lé yah, "Keunoe kajak bunoe kon?" Nyoe lugu that Salman Al-Farisi. "Alah ayah meutuwah, hana trok lôn jak bak po brek ruti. Bak lôn jak-jak lôn kalon, lôn deungoe ureuëng teungoh ibadat. Lôn tamong keunan lôn kalon sang leubeh paih agama awaknyan ngon agama geutanyoe." "Oh, hai Salman, ka salah kah nyan. Hana beutôi awaknyan, nyang beutôi agama nenek moyang geutanyoe." Sehingga geugunci lom, geukurong Salman Al-Farisi, hanjeuet teubiet-teubiet. Nyoe ka bahaya hai Salman. Bak saboh uroe trok ureuëng peumuka agama, ureuëng dari nanggroe Syam. Ka lheueh geupeugah lé Salman awai bak ureuëng nyan, "Meunyoe trok ureuëng nanggroe Syam nyoe, neujak bi thée bak lôn." Sehingga oleh kiban cara Salman berhasil melarikan diri dari rumoh. Geujak, geuseutôt ureuëng nyan. Trok u nanggroe Syam, Salman Al-Farisi neupeugah bak rombongan nyan, "Hai, neuba lôn siat soe nyang malém nyoe bak saat nyoe, neuba bak teungku teuh sinoe, bak peundeta teuh." Cok geuba Salman bak sidroe peundeta. Trok bak peundeta nyan, udeb sajan peundeta nyan. Jadi, na padub thon Salman sinan nyan, peundeta nyan maté. Meuninggai peundeta nyan, reuncana keuneuk peugét, keuneuk seumayang lagée geutanyoe cit. Hai, sigohlom trok Nabi Muhammad keu agama Kristen, agama Nasrani. Geukheun lé Salman, "Hai, nyoe bék neuseumanoe, bék neukubu. Nyoe paléh that jih. Nyang gadôh ipeugah yue meuseudeukah, nyan céléng-céléng nyan nyang ureuëng nyang ibadat nyan lam gereja, hana ipeugét gereja, hana ijok keu fakir miskin, mandum keudroe. Nyan na péng dinar, na péng méuh, tujoh boh tông." Sehingga geupeuleumah lé Salman bak masyarakat. Sehingga peundeta nyoe hana diseumanoe, hana ipeukafan, iban cit isalib. Isalib lé masyarakat, itiek lam laôt dudoe. Óh lheueh nyan Salman geujak mita peundeta laén. Hah? Bék salah. Nyan peundeta watée nyan mantong beutôi. Geujak mita peundeta laén. Geuudeb sinan. Hah? Udeb na. Kalon. Göt peundeta nyoe. Bak saboh uroe neukheun lé Salman, "Nyoe sang bak adat awai droen meuninggai ngon lôn. Meunyoe meuninggai droen hon, bak soe neutitip lôn?" Geukheun lé peundeta nyan, ulama awaknyan, "Hai aneuk meutuwah, Payah that tamita peundeta nyang beutôi. Nyang le cit ipeubloe agama ngon donya. Tapi beuthat meunan tacijak di daerah Mosul, na ngon lôn. Geukirém surat. Geujak. Geuteurimong trok keunan. Geudeb na padub thon sinan, geubeulajar agama, sehingga bak saboh uroe geukheun lé Salman, "Hai Teungku, hai gurée," basa geutanyoe, "sang bak adat awai droen meuninggai ngon lôn. Meunyoe hana lé droen ho lôn jak." Alah, hai aneuk meutuwah, jinoe payah that tamita ureuëng nyang beutôi. Nyang le cit teungku-teungku, ulama-ulama nyang peubloe agama demi untuk donya. Beuthat meunan na tajak, na ngon lôn, geurekomendasi lom. Geujak lom. Trok bak teumpat nyan, geuudeb-udeb lom Salman sinan. Sehingga geupeulara keu kaméng, geupeulara keu leumo, geupeulara unta. Geutanyong lom bak gurée geuh, "Sang bak adat awai abéh umu droen ngon lôn. Meunyoe abéh umu droen ho lôn jak lôn." Hai nyak meutuwah, hana peue lé tajak mita. Nyoe ka lahé Nabi akhé zameun. Tanda Nabi akhé zameun nyan, meunyoe tajok seudeukah keu gobnyan han geuteurimong. Hah? Geucok geujok keu ngon. Meunyoe tajok hadiah geuteurimong. Bak bahô meutuléh, Nabi akhé zameun. Ka keuh lé Salman Al-Farisi, geupeubloe ubé na hareuta geuh, meurumpok rombongan nyang keuneuk jak u nanggroe Syam nyan, neuba lôn siat, keudeh Madinah. Lôn neujak u Madinah. Icok ubé na hareuta Salman Al-Farisi rampas mandum, sehingga Salman Al-Farisi nyoe dijadikan sebagai budak. Jak trok u Madinah. Trok u Madinah. Salman nyoe ka jianggab budak lé gob. Na sidroe ureuëng inong geujak mita-mita budak. Ipuwoe lé Yahudi nyoe. Trok itreun Yahudi nyoe u Madinah, jameun Yasrib geukheun. Peue na beurita lé nyoe? Tanyong bak ureuëng inong nyan, na beurita. Na sidroe ureuëng agam, le ureuëng-ureuëng ka jak bai'ah droe nyan Nabi akhé zameun. Peue teuma geupeugah lé Nabi akhé zameun nyan, lam agama Islam hana peurbudakan. Budak-budak tapeumeurdeka mandum. Dipeugah lé Yahudi nyoe, nyoe bahaya. Meunyoe beukeumbang agama nyoe, reuloh bisnis geutanyoe. Reuloh bisnis. Sehingga watée meuceukat-ceukat ata nyoe geutanyong lé Salman. Nyan peue nyan? Nyang nan Muhammad, ya? Pat ureuëng nyan? Salman Al-Farisi nyoe igrob watée lé lamiet, lé majikan nyan. Hai, jak lé asée lé, bék urusan-urusan kah teuh. Ka keuh Salman ijadikan lamiet, padahai gobnyan kon lamiet, keureuja-keureuja aju, teutap jak seutôt pat Rasulullah. Geudeungoe beurita, geudeungoe beurita pat. Sehingga meupat Rasulullah. Neujak Salman neujak beuet bak Rasulullah. Neukheun lé Salman, "Nyoe seudeukah lôn keu droen. Hah? Ilôn na bak kayée lôn pula, neuba bak boh kurma cit. Nyoe na boh kurma bacut. Keu beureukat seudeukah keu droeneuh." Hah? Hana neutuwöng, neucok neujok keu sahabat. Ka saboh tanda. Di tanda geupeugah lé gurée, tanda Nabi akhé zameun. Di kali nyang laén, neujak lom Salman. Nyoe pat hadiah lôn keu droe. Neuteurimong. Ka dua boh. Nyang saboh treuk bak bahô meutuléh, hah? Nabi akhé zameun. Kiban cara tayue sut bajée barô taeu gata nyan. Bak saboh uroe na peumakaman Ureuëng meuninggai. Sahabat-sahabat na bak kubu, Rasulullah na bak kubu, Salman pih na bak kuburan. Kiban cara? Neudong teuk Salman ilikot Rasulullah. Rupanya neuteupeue lé Rasulullah. Geudong Salman. Geuneuk eu bak bahô, kiban taneuk yue suet man bajée gob. Antée geudong Salman ilikot Rasulullah, neuteupeue lé Rasulullah, "Maksud gata nyoe ka nyoe Salman?" Neubuka bajée. Siap geu bak bahô Nabi. Nabi akhé zaman. Geuwa Rasulullah, "Ya Muhammad, lôn uroe nyoe ateueh agama droeneuh." Iteupeue lé Yahudi bunoe majikan geuh nyan. Diilaya, dipoh macam. Sehingga meungadu bak Rasulullah. Peugah lé Rasulullah, "Hai Salman, tacit tanyong. Neucit tanyong bak majikan droeneuh. Peue item peumeurdeka droeneuh? Peue teubusan jih?" Teubusan 70 ribée péng dinar dan pula 300 bak kurma. Lheueh jok péng 700 dinar, nyan pula 300 bak kurma. Mita-mita péng, neuyue lé Rasulullah bantu bak sahabat, sehingga ka glah. 700, ka meunan. Dinar nyoe, na ureuëng jak jok bak Rasul, na méuh ubé boh manok bak Rasulullah. Méuh nyan neucilét nyan, ha? Bak lidah Rasulullah, neujok keu Salman sehingga jak jok keu majikan. Pula 300 bak kurma. Nyan neupeurintah lé Rasulullah bak sahabat-sahabat tulông kueh uruek. Salman geukueh uruek keudroe geuh, sibak nyang na geupula lé Salman. 299 bak neupula lé Rasulullah bak kurma. Nyan bék hana teupat pakon na kurma Madinah. 299 bak neupula lé Rasulullah. 300 boh uruek. Saboh uruek nyang maté. Nyang geupula lé Salman. 299 boh uruek udeb. Nyan ata neupula lé Rasulullah. Nyan keuh nyan kurma Madinah. Keunan neudeungoe inoe? Kurma Madinah nyan asal muasal, peue teubusan daripada Salman. Ya. Jadi, antara Nabi Isa dengan Rasulullah 500 thon leubeh. Nyan geukheun zameun fatrah. Zameun nyan hana huköm. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kamoe hana meuazeueb saboh-saboh kawöm sehingga kamoe kirém nabi. Maka salah, keliru pendapat Wahabi yang menyatakan mak Nabi dan yah Nabi kafir. Pakon beungéh that geutanyoe keu Wahabi nungku? Wahabi nyoe mak Nabi, yah Nabi ipeukafé. Nyan meunyoe ijak keunoe u pucôk sa kiban peugah. Koh takue. Lidah ilan koh. Mak Nabi, yah Nabi kafé meunurot Wahabi. Mak Nabi, yah Nabi lam nuraka. Cit ma jih nyang syeuruga. Nyoe peusoalan rayeuk teungku. Maka beuhati-hati droeneuh ureuëng Tangse, ureuëng pucôk sa, bék roh neujok aneuëk neuh bak teumpat nyan. Na dayah di Banda Aceh, na dayah di Aceh Besar. Di Pidie nyoe peugöt daerah Blang Putéh. Pre biaya. Kon hanya keu aneuk yatim pre, keu mak aneuk yatim ikirém. 500 ribée sibuleuen. Geutanyoe ureuëng Aceh meunyoe pre nyoe kan gambé lemak. Nyoe kan? Meunyoe pre gambé lemak. Padahai gambé lah. Na dayah-dayah nyang lam dayah nyan Ipeurunoe keu aneuk droeneuh. Mak Nabi, yah Nabi kafé. Mak Nabi, yah Nabi peunghuni neuraka. Allah Taala rayeuk 3 meter, panyang 30 meter. Dayah Wahabi. Barokon na neudeungoe ureuëng tafsir rayeuk Allah Taala? Hana. Tapi kana dayah di Aceh, kana ileumèe tauhid di Aceh, ka meudub rayeuk Allah. 3 meter, panyang 30 meter. Nyan na dayah di Aceh Besar na, di Banda Aceh na. Hafai Quran inan. Hana teupeu, aneuk miet sinoe na nyang jak keunan. Maka Teungku Peutuha, Teungku Keuchik, antée trok ureuëng nyang lakée aneuk yatim, beuhati-hati neuh. Bak lôn na aneuk miet sinoe. Na aneuk miet Tangsi bak lôn. Nah, meunyoe na lom lôn teurimong lom nyang buet-buet bunoe, neukirém keudeh mantong. Hah? Kirém keudeh. Antara Nabi Isa deungon Rasulullah bangkét Nabi geutanyoe 500 thon leubeh. Berarti nyan hana huköm. Bék neupatéh, meunyoe na ureuëng nyang peugah mak Nabi, yah Nabi kafé. Ka lahé Rasulullah. Lahé dalam keadaan yatim, 2 buleuen dalam kandungan Siti Aminah, Abdullah wafeuet. Ka, 6 thon umu Rasulullah wafeuet mak. Rasulullah gohlom jeuet keu Nabi. Umu 8 thon Rasulullah meuninggai Abdul Muttalib. Lheueh meuninggai Abdul Muttalib, Rasulullah tinggai ngon Abi Thalib. Soe Abi Thalib? Abuwa ni Rasulullah, abang ayah, karena Abdullah nyang tulông. Keurija, hana cengeng. Masa ubeut-ubeut, masa umu 8 thon nyan, Rasulullah neurabe-rabe kaméng. Nyang keujeuet aneuk yatim geutanyoe hai mi meutuwah, bék peumanja. Yue buet, yue beuet. Sehingga tiba aneuk yatim sapoh hana yue. Yue buet. Yue beuet. Aneuk yatim beutasayang, tapi bék tapeumanja. Sehingga umu Rasulullah ka 25, karab 25. Jak mita keurija. Jak mita. Ho jak keurija. Karab masa-masa meukawen. Adak ureuëng-ureuëng agam laén lagée nyan cit. Neupeugah lé Abi Thalib, "Muhammad, gata ka dewasa, gata ka rayeuk, gata karab jeuet meukeuluwarga, lôn ureuëng gasien, hana beulanja. Lôn keuneuk jak bak Khadijah. Peue tatem jak meukat ata Khadijah. Lôn deungoe Khadijah nyoe meunyoe ureuëng nyang meukat gét lagot geubi bonus." Jak lakée lah keurija. Jak bak Khadijah. Meukat harta Khadijah. Khadijah nyoe beutateupeue lé geutanyoe mi-mi mandum, sidroe ureuëng inong nyang kaya raya. Ena kaya Khadijah. Mungken hana ureuëng inong Tangse meusidroe nyang dum kaya Khadijah. 2/3 tanoh nyang na di Makkah milék Siti Khadijah. Na 2/3 tanoh nyang Tangse milék sidroe ureuëng inong Tangse na. Berarti hana Tangse nyang dum kaya Khadijah. 2/3. Jak meukat lah Rasulullah harta Khadijah u nanggroe Syam. Kalon. Dalam perjalanan jak, geuyue teumani bak lamiet. Rasulullah sabe dinaung lé awan. Karena lam Barzanji dia, lam kasidah, "Wal ghamamah qad adhallat." Awan nyoe ipayong sabe Rasulullah. Aneh. Aneh cara neumeukat lé Rasulullah lagot dum. Gét that gét lagot dum. Lé budak nyoe geulapor bak Siti Khadijah. Sehingga bak watée nyan kheueh Abdul Muttalib, ha, neupeukawenlah Rasulullah deungon Khadijah. Khadijah sidroe ureuëng inong janda beurusia 40 tahun. Nabi geutanyoe barô ureuëng agam umu 25 tahun. Khadijah sidroe ureuëng hartawan, ureuëng kaya. Khadijah sidroe ureuëng bangsawan, meunyoe bak geutanyoe ulée balang, keupala rantang. Amphon. Hah? Sinoe peue teuma ikheun keu amphon? Hah? Amphon jih napa? Teungku, ka ureuëng terpandang ah. Sidroe ureuëng kaya. Sidroe ureuëng terpandang. Bangsawan. Nyang lôn peugah baroe na hai mi meutuah. Khadijah. Watée sakét keuneuk wafeuet. Ya, neudeungoe beugét keudroe nyan inong-inong. Watée keuneuk meuninggai. Bunoe 2/3 tanoh nyang na i Makkah ata Khadijah. Watée keuneuk wafeuet hai mi meutuah, nyang na saboh bajée nyang na bak tuboh. Lam mari hana. Hana bajée lam mari, hana ija lam mari. Nyang na saboh bajée nyang na bak tuboh Khadijah meutampai 83 boh tampai. Na ureuëng inong tangse nyang sôk bajée meutampai-tampai inoe. Adak gasien that hana. Adak gasien that geutanyoe. Kon hai saboh bajée. Hah? Adak meusiploh boh bajée na? Na i rumoh. Hana lé geutanyoe tasôk bajée meutampai. Hana. 83 boh tampai. Ingat mi meutuah. Ingat adik-adik lôn nyang mantong gadis. Neukheun lé Khadijah bak Fatimah, "Aneuk, Fatimah, duek neuk sampéng lôn. Lôn hai Fatimah bak lôn puyum-puyum sang lôn neuk hadap Allah. Keuneuk meuninggai lôn. Hana ija sapeue na untuk peugaphan lôn. Lôn neuk lakée keudroe lôn bak Rasulullah, bak abi droeneuh, bak ayah droeneuh, malée lôn Fatimah hana teujeuet lakée." Nyan ureuëng inong. Nyan ka beda ngon Khadijah geutanyoe. Hah? Peue nyang ieu bak rumoh gob, ieu bloe bak lakoe. Ijak u meudan ieu bak rumoh gob na uteuen. Ijih pih ieu bloe taman jih. Hah? Nyan Khadijah geutanyoe. Bak ieu ijak bak rumoh gob, oh, mén plafon rumoh lagak that. Kayue lheueb triplek ieu boh lagée nyan jih. Fatimah, lôn neuk lakée keudroe lôn bak Rasulullah malée lôn. Meunyoe wafeuet lôn, meunyoe meuninggai lôn, hana ija kafan Fatimah. Neupeugah bak abi neuh siat. Adak jeuet ija nyang neulimbot-limbot lé Rasulullah óh lheueh neuteurimong wahyu. Atra lheueh neuteurimong wahyu nyan kan, "Ya Rasulullah, na ija kah?" Neupeuseulimbot lé Rasulullah, lé Khadijah. Neulakée Fatimah. Adak jeuet meunyoe wafeuet lôn, meunyoe meuninggai lôn, ngon ija nyan neupeukafan lôn lé Rasulullah. Lôn hai Fatimah, ya lôn that-that keu azeueb kubur. Ya lôn that-that keu fitnah kubur. Kadang ngon beureukat ija nyang neulimbot lé Rasulullah teurimong wahyu, kadang seulamat lôn daripada azeueb kubur. Nyan peurumoh Nabi nyang phon. Neudeungoe lé Rasulullah ata nyan. Fatimah, Aisyah, Khadijah, bék gundah droeneuh. Droeneuh min ahlil jannah. Droeneuh asoe syeuruga. Hana treb lheueh neukheun nyan lé Rasulullah. Lheueh neumeungadu lé, apa, Khadijah bak aneuk neuh. Bahwa hana kafan nyang na lamari untuk peukafan lôn, meuninggai lôn. Neutreun Jibril. Neupeutreun ija kafan dari syeuruga. Sikrek keu droeneuh Khadijah. Sikrek keu droeneuh Rasulullah. Eh? Keu Fatimah dan keu cuco Rasulullah Hasan dan Husein. Karena na salah saboh cuco Rasulullah nyang ikoh takue soe? Husein. Nyan diteulanjangi lé keulompok kafé. Ipeulhon. Ipeulhon. Ipoh Husein ni. Eh? Ipoh. Ata dua boh cuco Rasulullah. Saidina Hasan, Saidina Husein. Saidina Hasan nyang iracun. Saidina Husein nyang ipoh di Karbala. Seudeh that. Cuco Rasulullah ipeugah lagée nyan. Ka. Kon ék nan mantong. Nyoe mantong ubit Fatimah. Watée Fatimah mantong ubit, pernah Khadijah, ata ubena aneuk Rasulullah kan mandum bak Khadijah. Saboh sagai nyang kon, eh? Ya agam, eh? Neupeususu Fatimah. Pernah watée Fatimah neupiep susu bak Siti Khadijah, ka lé laban iteubiet. Darah. Ka lé ié mom, tapi ka iteubiet darah. Pakon? Hana lé makanan nyang bergizi nyang neupajoh lé Siti Khadijah. Na peurumoh geutanyoe lagée nyan? Hana. Ilôn peurumoh lôn hana. Beuhana péng lôn mita, lôn bloe Lactamil, ibu menyusui. Beuhana lôn mutang. Hantom pernah sikureueng aneuk lôn, hantom pernah aneuk lôn ipiep darah mak. Tapi Fatimah sempat lagée aneuk Rasulullah sempat lagée. Weueh tanyoe teuingat mi. Seudeh. Kan gasien Khadijah, ureuëng kaya. Darah iteubiet. Bak saboh uroe, Rasulullah neu-eu Fatimah klik. Sabab peue? Ka geupiep darah. Neucok Fatimah lé Rasulullah, neutingkue. Neupeuseungab. Bék lé geuklik. Di uroe nyang laén, Rasulullah neuwoe dari pat, dari agak jiôh bacut neujak mé ajaran Islam. Karena ka leulah that dalam perjalanan Rasulullah, watée neuwoe neupinah Fatimah, Rasulullah neuéh lam leumong Siti Khadijah. Teungeut Rasulullah. Siti Khadijah neumo. Neumo ro ie mata sehingga keunong muka Rasulullah, sehingga Rasulullah jaga. Lam jaga nyoe Rasulullah neu-eu Khadijah ka musok-musok. Neukheun lé Rasulullah, "Khadijah, peue droen meunyeusal neumeukawen ngon lôn? Uroe jéh Khadijah, yoh gohlom neumeukawen ngon lôn, droen sibagai ureuëng hartawan. Droen ureuëng kaya. Watée droen ka jeuet keu peurumoh lôn, harta droen ka abéh, Khadijah. Uroe jéh droeneuh bangsawan. Tapi droen watée neumeukawen ngon lôn, droen ka dihina lé kawöm neuh. Diejek lé kawöm droeneuh. Droen ureuëng terpandang, tapi uroe nyoe droen kon lé ureuëng terpandang. Khadijah, droen neumo peue meunyeusal meukawen ngon lôn?" Neujaweueb lé Khadijah, "Ya Rasulullah, lôn kon nyan lôn mo, Rasulullah. Lôn bangga lôn hana lé harta lôn jok keu droen. Hana masalah lôn dihina. Bak lôn punyuem-punyuem, ya Rasulullah. Leubeh awai lôn meuninggai ngon droeneuh. Nyang jeuet keu teumoe lôn, peujuangan droeneuh gohlom seuleusai, ya Rasulullah, harta lôn ka abéh. Lôn wasiet bak droeneuh, ya Rasulullah. Hai suami lôn. Meunyoe saboh saát tulang beululang lôn nyang na lam tanoh nyang ka lheueh neutanom, kadang neubutuhkan tuleueng lôn untuk neupeugét jeumbatan, neubutuhkan ôk lôn sibagai taloe untuk neuikat tutoe-tutoe nyan, nyang jeuet meunyebrang teuntra-teuntra droeneuh lam jak ba agama Allah, neukueh kubu lôn, ya Rasulullah. Neucok tuleueng lôn, neupeugét jeumbatan. Nyoe nyang neumoe lé Siti Khadijah. Dubnan peurumoh Rasulullah. Dubnan seutia peurumoh Rasulullah. Maka mimi lôn tuan banmandum. Mungkin hana teupeue peue na ureuëng-ureuëng teungku-teungku nyang peugah barokon ceurita nyoe. Meunyoe na ingat taulang keumbali, meunyoe nyoe phon neudeungoe, geutanyoe adak ka han ék 100% lagée Khadijah. Nyang jeulaih that, bék sampai meubalek lagée uroe ngon malam. Bék mewah-mewah that udeb. Bék nyoe teumeuninggai teuna bajée meupeuet boh mari. Na talok, na silop cingklot, geutanyoe meu-18 lusen. Ho dan uba tu. Bék. Bék. Nyan ban Nabi geutanyoe. Maka seulama deungon Khadijah, Rasulullah hana neuseumadu. Hana neumeukawen dua teungku. Citôk ngon Khadijah. Dan sampai akhir hayat, Rasulullah teutap teuingat sabe deungon Khadijah. Pernah bak saboh uroe teungoh neuduek-duek ngon Siti Aisyah. Na lewat ureuëng inong. Lewat ureuëng. Neukheun lé Rasulullah bak Siti Aisyah, "Nyan peue Khadijah nyang lewat bunoe?" Kheun lé Aisyah, "Peue lé droeneuh Rasulullah? Peue han sép ngon lôn?" Ureuëng inong nyoe. Ureuëng inong tanyoe mandum ureuëng inong lagée nyan. Oh, taneuk kai saboh, peue pat kureueng lôn? Walaupun nyan pijuet lagée sien lipée, pat kureueng lôn? Hai kureueng droeneuh lipée. Hah? Hana soe sagai, hana cit pat kureueng lôn, ka nyang tanyong. Meuseu na badan nyang raya, pat kureueng lôn? Hana kureueng gata cit leubeh. Kan hanya peurumoh geutanyoe. Siti Fatimah sendiri dalam cerita geupeugah, watée na gosip gob, ipeugah Saidina Ali keuneuk meukawen saboh treuk, seuuem seakan-akan masak boh manok lam jaroe. Saidina Ali pun hana pernah neumeukawen seulama mantong ngon Siti Fatimah. Hana neumeukawen. Rasulullah seulama mantong deungon Khadijah, hana neumeukawen. Siti Aisyah neukheun, "Peue lé Rasulullah? Peue lé neupeugah Khadijah sabe? Peue hana han sép ngon lôn?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Aisyah, lôn peugah bak droe. Lôn meukawen ngon droeneuh watée lôn ka ituri lé ureuëng. Tapi lôn meukawen ngon Khadijah watée lôn mantong dilét-lét lé gob. Watée mantong hana yuem bak gob, mantong dicaci lôn, dihina lôn. Maka malah bukan hanya lôn dihina, Khadijah sendiri menjadi hina gara-gara meukawen ngon lôn." Nyang beuingat nunggu. Geutanyoe ureuëng agam ingat. Ilôn setuju ureuëng agam meukawen peuet. Bék ilée dua, peuet setuju. Tapi beuneuingat, Watée neumeukawen ngon inong phon, meukat mi caluek bak binéh beuh, pageue sikula. Dua neumeuudeb udeb. Inong, ureueng inong neupoh lhée ka geubeudôh. Peugöt mi caluek. Hah? Geusimpan-simpan péng, geusimpan-simpan, sehingga ka kaya neubi lé Allah. Daripada meukat mi caluek bak pageue sikula SD, ka sewa keudè, itang si. Ka na cabang-cabang lom keudè. Oh, ka kaya. Ka tri inong phon, meukawen ngon inong laén. Ban ka nang keu laôt, ka hanyi keu paya. Nyan meuntanyong bak lôn model nyan ureueng agam cara meukawen. Ya, nyan kon ureueng nyang beulaga. Ada apapun cerita nyan meutateupeue. Ureueng inong phon nyan na aneuk teuka lapan hinan. Tapeugah hana tari lé kulét ikah ka keunoe. Hai lapan ka ikrak aneuk tanyoe kiban keunoe. Itayong beukeuncang sabe. Ada itayong ka jeuet ada pliek cit, mah na yue. Nyang deuh boh meunjai peurumoh tu. Bèk. Masalah meukawen dua, pakon hampeu. Tapi ingat, inong nyang phon, nyan peunanam modal. Peumodal geutanyoe, nyan gurèe aneuk teuh. Aneuk han idong rot yah, hana peuharab. Soe nyang na meukawen dua inoe? Jalan padum? Oh. Hai lôn saboh cit. Bèk taleuek. Mita cara. Geutanyoe ureueng agam. Ilôn meunyoe lôn ijazah, ijazah meukawen dua neuteurimong? Piôh jaroe. Soe nyang tem nyang lôn ijazah? Ureueng agam. Nyoe neupet droe lé siat, bèk neuwoe neupet. Nyoe meutuah ureueng inong hana deungoe. Keu ureueng agam, soe nyang tueng, nyang tem teurimong ijazah, untuk ulôn bi ijazah meukawen dua nyang bèk karu. Neuteurimong ijazah? Hana soe-soe ureueng. Oh, men suami takot istri mandum inoe. Iji meunoe, ilôn teubeuk-beuk ngon Abu lé di. Hah? Neupeugah lé Abu di. Untuk meukawen dua jih cara jih meunoe, cara jih, tarekat jih. Cok aneuk asèe saboh, ikat bak ulèe ih. Aneuk asèe nyang, aneuk asèe, bèk ma asèe, aneuk ih. Hah? Ikat bak ulèe ih. Meunyoe teungeut teuta éh, nyan lanjutkan. Meunyoe taikat aneuk asèe han teungeut ta éh, han taikheng-kheng aneuk asèe nyan, nyan bèk tameukawen. Cit trép lé teungoh. Itôh lam kheng-kheng-kheng aneuk asèe nyan, teungeut teuh 30 boh neugara lam lumpoe trok tajak. Padahai jan iyue bak drien itang se nan sira tajaga boh drien. Nyan lanjutkan. Meunyoe hana, jangan coba-coba. Hana payah ya rajah breuh bak dukon. Ubuet keunan. Nyoe nyang seungab jih. Hah? Ha, ka lakèe foto. Ha, ka dihayôn foto. Hah? 24 jeuem payah hayôn. Siminggu lom. Hah? Peuet uroe lahé. Kadang cit uroe Senin, kadang cit uroe Selasa. Abéh nam pue tanyoe. Nyan sagai. Cok laju. Deungon neubi lé Allah, nyan ka siap. Ka. Jadi, umu 25, Rasulullah neumeukawen ngon Siti Khadijah. Khadijah, sidroe ureueng inong nyang luar biasa kaya, tapi nyang teurakhir jih putra Rasulullah. Hana tinggai meukeue-ija gapa. Siti Khadijah hana tinggai meukeue-ija gapa. Umu 40 thon, nyan Rasulullah jeuet keu rasul. Rasul. Ata pat beda Nabi ngon Rasul? Nabi geuteurimong wahyu keudroe, hana geupeusampaikan keu umat. Rasul geuteurimong wahyu daripada Allah keudroe dan keu umat. Umu 63 thon. Nyan wafeuet Rasulullah. Fatimah hana jiôh ngon Rasulullah. Fatimah selalu berada di samping Rasulullah. Rasulullah. Aneuk seutia, Teungku. Hah? Aneuk inong saboh. Nyang laén ka awai wafeuet. Neupeugah lé Rasulullah droe keuneuk wafeuet. Fatimah pernah neutanyong Rasulullah, "Ya Abi, meunyoe droeneuh ka neubeurangkat, lôn pajan?" 6 buleuen ukeue. 6 buleuen lheueh wafeuet Rasulullah, wafeuet Fatimah. Hah? Wafeuet Fatimah. Lam wafeuet Fatimah, hadirin nyang dirahmati Allah, geuba bak kuburan. Watèe trok bak kubu, neukheun lé Abu Dzar, "Hai kuburan, uroe nyoe nyang tamong lam pruet kah kon sibarang ureueng. Fatimah, aneuk Rasulullah. Fatimah, peurumoh Saidina Ali. Fatimah, ummi Hasan dan Husein. Nyoe kon sibarang ureueng. Bèk beurangkaho kah hai kubu." Putra jaweueb lé kubu, "Aba Dzar, nyoe kuburan. Kuburan nyoe kon teumpat meubangga-bangga keuturonan. Kuburan nyoe hana ituri aneuk Rasulullah. Kuburan nyoe hana ituri peurumoh Saidina Ali. Kuburan ini tidak pernah mengenal Ummi Hasan dan Husein. Beurangkasoe mantong itamong lam kuburan, meunyoe hana iman, ilmu dan amal, nyoe akan lôn peusaho rusok wie ngon rusok uneuen, igruh lé kubu. Hai mi meutuah. Hai ureueng chik lôn meutuah. Aneuk Rasulullah, nyan jawaban ku. Geutanyoe kon aneuk Rasulullah. Geutanyoe hanya umat Rasul. Tapeugah droe teuh umat Rasulullah. Kadang Rasulullah hana mengaku geutanyoe selaku umat. Maka mari tareunungkan, peue lom geutanyoe umu ka lewat 30 thon. Teukeudi treuk watèe tawoe sinoe neucok lé Allah. Tameudoa umu beupa. Peue na peusiapan? Peue na peusiapan nyang akan taba watèe geutanyoe tahadap, watèe geutanyoe tamong lam kubu? Sabab ureueng nyang tamong lam kubu deungon hana amai, saban lagèe ureueng jak lam laôt hana kapai. Nyoe nyang peureulèe tapike, Teungku. Bèk neupike keu nyoe keu jéh lé, donya ka troh kiamat. Mi meutuah, donya ka troh kiamat. Kadang hana trok meuseutôh thon treuk lé umu donya. Salah saboh tanda donya ka troh kiamat, lahé Rasulullah. Nyan tanda keucil. Ata na tanda rayeuk, na tanda ubeut. Geutanyoe tadeungoe, Teungku. Sigohlom donya kiamat nyoe, nyoe kan macam-macam keujadian. Teumasok salah saboh tanda donya kiamat geupeugah nyoe, keudè, eh? Keudè le that-that. Rata simpang kana keudè. Nyan tanda kiamat. Tanda kiamat lom, eunteuk na itreun dajeue. Nyan tanda kiamat cit. Ka, pajan itreun dajeue? Nyan nyang taneu'eu inoe. Pajan itreun dajeue? Peue ka itreun dajeue? Bèk lé neuwoe deungoe nyoe lé. Ilôn hana muphom. Ka itreun dajeue? Hana muphom. Tapi na hadis Rasulullah nyang geurawi lé Ahmad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anna amamad dajjali as-sinun khada'ah. Di hadapan dajeue, makna jih, sigohlom itreun dajeue, nyoe na thon-thon, berarti kon sithon. Le, na meupadub-padub thon nyang peunoh deungon peunipuan. Deungoe beugöt. Sigohlom dajeue neupeutreun lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad nyoe, manusia nyoe udeb di dalam tahun-tahun nyang peunoh deungon peunipuan. Cit sulet bak jameun nyan. Eunteuk takalon. Peue kana tanyan, peue hana. Meunyoe kana, berarti preh ukeue dah dajeue. Kiban bak jameun peunipuan nyan. Yukadzibu fiha sadiqu. Ureuëng nyang beutôi dianggap sulet. Bak jameun sigohlom itreun dajeue. Yukadzibu, ipeusulet bak jameun nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Beutôi that droeneuh. Sulet dikira, hana peue neujak peugah nyang beutôi. Han lagot. Neujak peugah droeneuh, droeneuh biet-biet. Hah? Saya NKRI. Hai patéh droeneuh. Demi agama, demi merah putih, demi Pancasila. Hai patéh. Ianggap demi beurangku, demi keudeh. Hai patéh. Dianggap ka. Yukadzibu fiha as-sadiq. Dianggap sulet bak jameun nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Neuseumeubeuet droeneuh mi meutuwah. Dianggap salah droeneuh. Neupeugah peue geupeugah ureuëng nyang tuha balée nyan. Ka. Wa yusaddaqu fihal kadzib. Ipeubeutôi bak jameun nyan ureuëng-ureuëng nyang sulet. Sulet jih. Mandum ureuëng jiteupeue. Mandum ureuëng kon ulée éh jituho. Ulée-ulée ék jituho lé gob. Meunyoe trok bak ulée ék jituho, kon kabéh jituho. Sang-sang ka, bulée-bulée geutiek jitudeuh ôn. Habéh tu'oh lé gob. Bulée punggong jitudeuh ôn, ôk jitudeuh, misée jitudeuh, dub nan ka jituri. Jiteupeue that sulet, tapi dianggap beutôi. Peunipu, beutôi dianggap. Nyan bak jameun nyan. Wa yukhawwanu fihal aminu. Dikhianat bak jameun nyan ureuëng-ureuëng nyang jujur, ureuëng nyang beutôi, dianggap peungkhianat. Ureuëng beutôi, peungkhianat. Peungkhianat bansa, peungkhianat agama, peungkhianat negara. Ureuëng beutôi dianggap peungkhianat. Undang-undang peugah. Susah undang-undang. Susah. Undang-undang ék eungkôt, undang-undang bu eungkôt. Undang-undang bu eungkôt, undang-undang ék eungkôt. Undang-undang luka parot. Bukan. Ureuëng nyang peungkhianat, ureuëng nyang jujur dianggap khianat. Wa yu'tamanu fihal kha'in. Dipeucaya, dianggap beutôi bak jameun nyan para peungkhianat. Peungkhianat agama, peungkhianat peujuangan, peungkhianat bansa, dibi jabatan, dianggap beutôi, dipeucaya. Sigohlom treun dajeue. Sigohlom treun dajeue. Ka, neuingat mi. Wa yatakallamu fiha Ruwaibidah. Qila, wa ma Ruwaibidah? Qala, "Ar-rajulut tafih yatakallamu fi amril ammah." Dan berbicara bak zaman nyan para Ruwaibidah. Qila, neutanyong lé sahabat, "Wa ma Ruwaibidah ya Rasulullah? Soe Ruwaibidah nyan ya Rasulullah?" "Ar-rajulut tafih," ureuëng agam bangai. "Yatakallamu fi amril ammah," tetapi berbicara tentang masalah publik. Ureuëng bangai jeuet keu peumimpin. "Idza wusidal amru ila ghairi ahlih fantadhiri sa'ah." Apabila taseurah saboh-saboh urusan kon keupada ahli jih, preh kiamat. Lah, tai teupeu teungku. 5 tambah 5, 55. Ka taboh keuchik. Hah? Wala khaufun, tai beuet. Kan wala khaufun, wala khaufun. Ka taboh keu teungku imum, keu teungku peutuwa. Itu meuken hana jeuet. Ka taboh keu keuchik, ka taboh keu bupati. Lah, tai teupeu. Ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu kepala dinas, ka jeuet keu menteri, ka jeuet keu raja, ka jeuet keu sultan, ka jeuet keu presiden, ureuëng-ureuëng bangai nyang mengurus urusan publik. Peue ka trok? Meunyoe zameun nyoe, meunyoe neupeunyum-peunyum, meunyoe tayakini lé geutanyoe bahwa zameun nyoe ka na, nyan preh. Preh. Ureuëng galak mandum keu jabatan nunggu. Galak. Sehingga na hadis nyang geuriwayat lé Bukhari, "Innakum satahrisuna 'alal imarah." Bah sungguh kamu loba, ha? Untuk menjadi pemimpin. "Wa satakunu nadamah yaumal qiyamah." Uroe kiamat akan menyesal. Inoe bloe jabatan. Ka piléh lôn hai keu keuchik. Jok péng. Ilôn tangse sang hana tu nak jok péng. Eh? Oh, mana teupeu ilôn. Tapi na bak gob nunggu. Jabatan keuchik jok péng. Bloe jabatan. "Innakum satahrisuna 'alal imarah." Gata, ha, loba di ateueh beujeuet keu peumimpin. "Fasatakunu nadamatan yaumal qiyamah." Uroe kiamat akan menyesal. Meunyoe nyoe ka teujadi bak zameun nyoe, nyoe abéh masa-masa lagée nyoe, laju itreun dah, laju. Dah jeuet buta siblah. Mang ka geupeugah-peugah lé masyi geutanyoe. Oh, itreun dah jeuet singoh, manusia nyoe deuk. Manusia nyoe grah. Hana makanan, hana minuman, hana pakaian nyang na bak dah jeuet. Bak dah jeuet. Hana péng. Hana ie. Hana padek breueh. Hana makanan nyang na tapajoh, nyang na cit bak dah jeuet. Dah jeuet nyoe han ibi keu geutanyoe, nyoe hana takheun jih tu Tuhan. Nyang keunan deungoe-deungoe nyang bak masjid-masjid geutanyoe. Blah bak jaroe jih, blah uneuen jih syeuruga, blah wie jih neuraka. Neubi breueh keu lôn, ka peugah lôn Tuhan. Hai bi. Dan meunyoe hana tapeugah jih Tuhan, ih, ipok. Teuma geupeugah lé masjid geutanyoe, hai nyak, syeuruga dah jeuet, nuraka ureuëng meuiman. Nuraka dah jeuet, syeuruga ureuëng meuiman. Meunyoe geutanyoe na iman, teutab han tapatéh dah jeuet. Ék lagée nyan mak. Sang ha. Meu'en ipeudiyeueng péng i Aceh Bireuen bak kamoe. 100 ribée jok, hana jadeh piléh yah su. Keu bupati, nyan barô péng. Barô 100 ribée, gohlom deuk ureuëng. Teukeudi hana geucok péng 100 ribée nyan, mantong pat, na pat pajoh. Sabab gohlom itreun laju. Hah? Teukeudi hana ijok péng, péng nyan 500 ribèe. Hah? Mantong pat mita. Hah? Nyoe calon gubernur, nyoe calon presiden, nyoe calon, nyoe calon jih, peue nyang tacalon teuh. Meunyoe hana tacok péng nyan, peue keu sijuta, peue keu 500, nyang jeulaih geutanyoe han. Sabab pakon han deuk, sabab gohlom itreun laju. Teuma akai ureueng nyang jok nyan meudaju. Ka geupeuleumoh, geupeugah cara-cara laju. Nyoe peuleuheun ukeue. Meunyoe tayakini, meunyoe bak tapeunyum-peunyum, hadis Rasulullah bunoe ka teujadi inoe, nyan berarti ukeue seuleusai nyoe laju itreun dah. Brat lom tantangan. Brat tantangan. Maka beuhati-hati. Baca surat Al-Kahfi malam Jumat. Beuet Yasin, beuet surah Kahfi, supaya aman daripada fitnah Dajjal. Ha. Hadirin yang dirahmati Allah, nyan tanda kiamat. Juga di dalam hadis yang lain yang dinyatakan oleh Rasulullah, "Sayakunu fi ummati ikhtilafun." Akan teujadi saboh saat teuhadab manusia umat lôn nyoe ikhtilaf. Teujadi keukacauan, teujadi peurbantahan, teujadi keurusuhan, teujadi aliran-aliran macam-macam dum. Sabab neupeugah lé Rasulullah, meunyoe Yahudi peucah 72, meunyoe Nasrani peucah 72, Islam peucah 73. Kulluhum finnar, mandum nyan lam nuraka. Illa wahidah, keucuali saboh. Geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Toh saboh nyang firqah najiyah, ya, najiyah Rasulullah?" "Ma ana alaihi wa ashabi," yaitu jamaah Ahlussunnah wal firqah Ahlussunnah wal Jamaah. Ureuëng peugah, "Keupeue teuma tampake-pake sabe-sabe Islam tu? Awak Syiah kon Islam cit, Wahabi kon Islam cit, Khawarij kon Islam cit." Hai. Kiban bék mupake sikap geupeugah meukelompok-kelompok. Untuk bék na tanyoe hana mungken. Sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, watée ka teujadi ikhtilaf nyang le that, keukacauan teuntang agama, keulompok nyoe na, keulompok jih na, ha? Aliran nyoe na, aliran jih na. Ho kamoe dong?" Nyang peurtama neujaweueb, "Dong di ateueh sunnah lôn dan sunnah sahabat." Di hadis nyang laén neukheun lé Rasulullah, "Alaikum bisawadil a'zam." Gata hai umat, hai sahabat, hai umat lôn, mengikuti keulompok nyang banyak. 90% ureuëng Islam nyang na lam donya mazhab akidah Asy'ariyah Maturidi. Bèk neutésé. Bèk neutésé. Bèk neutésé. Nyan. Nyan. Nyoe cit ka teujadi geutanyoe. Aliran macam aliran teujadi. Tarekat nyoe, tarekat jih. Eh? Na tarekat di daerah Aceh Besar. Hana lôn pok lôn tanyong bak Abu Leti, pat titik jih. Paih lôn ceuramah ta malam Mulud Abu Leti, neuundang lé Abu. Ilôn seulaku alumni sinan bi seumangat keu santri. Nyang tausiah bak droeneuh Abu. Jadi, dipeugah lé Abu Leti, na tarekat di daerah Aceh Rayeuk, Cara meuratéb hana nafi isbat. Nafi isbat, la ilaha illallah. La, la nafi. Hana Tuhan. Nyan nyang tapeunafi. Tuhan peue? Nyang na Allah. Hana Tuhan nyang ma'bud bihaq. Nyang tapeunafi. Nyang na nyang keu Allah. Nyang na Tuhan nyang ma'bud bihaq nyang keu Allah. Na keulompok inoe meuratéb kon meunan. Hana teupeu pun, na trok langsé. La ilah Allah. La ilah Allah. La ilah Allah. Peue arti? Hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Murtad. Hana Allah ipeugah, Tuhan Allah hana. Sama dengan murtad. Nyoe teungoh berkembang. Hana soe tham nungku. Hana soe tham mata nyan. Ulama geupeugét fatwa, geupeuteubiet fatwa lam MPU. Hana dijalankan lé pemerintah. Hana dijalankan lé pemerintah. Pat tugaih ulama kon jak tôb teumpat nyan. Tugaih ulama peugét fatwa. Tugaih pemerintah tôb. Hana tem peubuet. Taharab keu pageue, pageue pajoh padé. Taharab keu rusok, rusok tôb até. Mi meutuwah, geutanyoe mat, geutanyoe peutimang agama akhé zameun, lagée tamat bruek bak jaroe. Tareugam tutong jaroe, tapeuleueh leuen piléh. Piléh. Ilôn ya Allah, ya Tuhanku. Neubi ya Allah keu lôn dan keu aneuk zuriet lôn. Jih teutab beumaté lam iman. Bah ibela agama Allah maté. Leubeh göt. Daripada maté ateueh tika éh, tapi kon dalam membela agama Allah. Nyoe macam-macam kejadian terjadi nyoe. Macam-macam kejadian terjadi. Keusadaran bak geutanyoe nunggu. Tingkat droeneuh, tingkat lôn umu ka 54. Insya Allah iman geutanyoe selamat. Tapi cucoe geutanyoe, itu teuntée belum. Cucoe geutanyoe gohlom teuntée mi meutuwah. Maka hadirin yang dirahmati Allah, nyoe na dayah, jok aneuk keunoe dayah. Peurunoe peundidikan agama. Meunyoe phon jih diwoe bak Allah, nyawöng iteubiet, iman mantong. Bék sampai awai iteubiet iman, dudoe barô iteubiet nya. Bék meupikiran keu gob, gob teungoh ilée donya, ilée donya. Geutanyoe kon nyan. Yuk, iem teugok awak lam bilék. Pai peugah haba. Nyan ban. Mi meutuwah. Neupeugah lé Rasulullah, "Sayakunu fi ummati khilafun wa furqatu qaumin yuhsinunal qaula wa yusi'unal fi'la." Akan na teuhadab umat lôn singoh teujadi peurpeucahan, meukelompok-kelompok, cukup le kelompok. Wa furqatu qaumin yuhsinunal qaula. Saboh keulompok, saboh kawöm cukup maméh bak ipeugah haba. Cukup gét ipeugah haba nunggu. Cukup carông ipeugah haba. Sang-sang lagée ie tubée ideh bak batée geuleungku jeuet talhap ulôn. Subhanallah. Masya Allah. Meukeunong that ipeugah haba nunggu. Wa yusi'unal fi'la. Buet brok. Haba insya Allah. Eh? Meunyoe tadeungoe haba keunan kheun, haba insya Allah. Hah? Tapi buet meutreu-treu. Nyang keunan ureueng. Nah. Ka. Kiban keulompok nyoe lom? Yaqra'unal Qur'ana. Baca Quran. 30 juh jihafai Quran. Uroe nyoe meulomba-lomba ureueng nunggu kiban cara aneuk gobnyan beuhafiz. Hai göt. Hafiz Quran, göt. Neutanyong lé Rasulullah bak sahabat, "Ya sahabat, na neuturi keuluwarga lôn lam bumoe nyoe?" "Man ahlullah fil ardi?" Na neuturi lé droe sahabat soe keuluwarga lôn lam bumoe? Hana geujaweueb. Geujaweueb lé Rasul, lé Allah, "Hai, bak Nabi Muhammad. Hai Muhammad, Muhammad, na taturi soe keuluwarga lôn lam bumoe nyoe?" Hana. Geujaweueb lé Allah, "Keuluwarga lôn lam bumoe nyoe, yaitu ureueng baca, ureueng hafai Quran." Hebat, kan? Saboh keulompok nyoe baca Quran. Faseh. Luar biasa baca Quran. Tapi baca Quran nyoe la yujawizu taraqiyahu. Nyan. Ibaca Quran hana lewat tenggorokan. Babah sagai. Sin taikheun, roh keu sad. Ain. Pah taikheun. Juara jih. Manga keudeh taimum. Yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Nyang ya geutanyoe, yamruquna minad din. Awak nyoe teubiet keuluar dari Islam, dari agama. Muruqas sahmi minar ramiyah. Saban lagée teubiet aneuk panah dari gagang jih. Saban lagée teubiet aneuk busu, aneuk gando dari gagang jih. Saban lagée teubiet aneuk AK-47, aneuk M16 daripada gagang jih, daripada ma jih. Bak ibaca Quran, tapi jih iteubiet lam iman. La yarji'una hatta yartadda sahmu ila fuqih. Han keumbali lé jih lam Islam. Sehingga baru keumbali, meunyoe aneuk budé nyang ka tateubiet, nyang ka tapeuleueh gamét bunoe, aneuk busu nyang ka tapeuleueh bunoe, aneuk panah nyang ka tapeuleueh bunoe, iwoe lom bak gagang. Hana. Hana aneuk M16, hana lé tatimbak keudeh, iwoe lom bak sot. Hana. Lagée nyan keuneuk peugah, ureuëng nyan teutab hana lé lam Islam. Padahai jih buet hafai Quran, baca Quran. Nyoe beuhati-hati neumak. Nyoe akhé zameun. Neutanyong lé Rasul, neupeugah lé Rasulullah, "Hum syirarul khalqi." Awak nyoe adalah sibrok-brok makhluk. Kon brok, kon makhluk nyang brok. Sibrok-brok makhluk. Ubena makhluk Allah, nyoe nyang paleng brok. Ngon bui brok jih. Ngon asèe brok jih. Bak babah jih Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Sang-sang na teudong ie. Subhanallah, luar biasa baca Quran. Hum syirarul khalqi. Awak nyoe sibrok-brok makhluk. Wal khalqati, dan sibrok-brok ciptaan. Ubena ciptaan Allah nyang paleng brok nyoe keu keulompok nyoe. Tuba liman qatalahum. Nyan, aneuk-aneuk muda tangsi. Aneuk muda pucuk sa. Tuba liman qatalahum. Alangkah berbahagia bagi ureuëng nyang prang awak nyoe. Prang. Poh, bunoh. Poh. Kon peukawen cok keu meulintèe. Kon yue dong imum. Bahagia bagi ureueng nyang poh awak. Akan trok saboh masa. Tuba liman qatalahu wa qataluhu. Bahagia that bagi ureueng nyang ipoh lé awaknyan, ureueng nyan. Ka tamuprang geutanyoe ngon awaknyan, tareumpok poh awaknyan. Hebat. Hana tareumpok poh awaknyan, ipoh geutanyoe. Maté geutanyoe. Geutanyoe pun bahagia. Poh awaknyan bahagia. Keunong theun poh bak awaknyan bahagia. Nyoe kon lôn provokasi droen. Nyoe ha? Hadis. Ha. Peue teuma narit nyang gèt awak nyoe? Kan yuhsinunal qaula. Yad'auna ila kitabillah. Mereka mengajak orang lain kepada kitab Allah, kembali kepada Al-Quran dan hadis. Ibadat nyoe hanjeuet meunan-meunan, beuna ayat dan hadis. Teuh ayat, teuh hadis. Meudub, meupeue surat, surah, meudub ayat, ha? Meudub halaman Quran. Ya. Yad'auna, menyuruh mereka itu kepada kitab Allah, ajak ureueng kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis. Bèk neudeungoe kitab kuneng. Nyan ata geutuléh lé ulama. Ulama boleh jadi salah, tapi Quran hadis hana pas, hana salah. Meunyoe ulama salah, kah leubeh-leubeh salah. Ya? Meunyoe ulama boleh salah, geutanyoe, geutanyoe ka lheueh hanjeuet beutôi. Han item beutôi. Han item geutanyoe beutôi. Nyang item ha, salah. Nyang keulompok. Bèk teupeungaroh droeneuh. Lheueh ijak gob, yad'auna ila kitabillah, wa laisu minhu fi syai'in. Dan tidak adalah mereka itu daripada kitab Allah pada sesuatu. Jih hana meuteupèh pih ngon Quran. Ajak-ajak gob mantong kembali kepada Al-Quran. Rupanya, bak ajak-ajak gob nyan pih na gaji. Mita péng sileuk nan. Ya? Gohlom habéh hadis nyan. Man qatalahu. Soe nyang prang awaknyan, kana aula billah minhum. Ureueng nyan leubeh aula di sisi Allah ketimbang awaknyan. Kiban tanda awaknyan? Simahum at-tahliq. Tanda awaknyoe botak. Neu-eu ju babah media. Kan hana lé ôk, ui, cit ikrut ôk. Ilong botak cit kabeh, kabeh dulu. Kabeh dulu. Nyoe kon, cit hana ipeupanyang ôk, cit ikrut. Nyang na geuyue krut ôk, watèe tahallul sagai. Meunyoe kon tu tahallul, peubotak nyan bid'ah saboh. Ya? Tanda awaknyan hana ôk. Nyan deuh ju. Nah. Ka. Simahum at-tahliq. Tanda awaknyan botak. Ibnu Umar neukheun. Wa kana Ibnu Umar yarahum syiraru khalqillah. Dan nalah Ibnu Umar neukalon, neupeurpandangan lé Ibnu Umar keulompok nyoe sibrôk-brôk makhluk Allah. Qala, neukheun lé Ibnu Umar, "Innahum intalaqu ila ayatin nuzilat fil kuffari faja'aluha 'alal mu'minin." Awaknyoe dijadikan ayat-ayat Allah nyang lé Allah ayat nyan neupeutreun keu kafé, tapi awaknyoe dijadikan ayat nyan keu ureueng Islam, ureueng meuiman. Nyan Khawarij. Bak babah gadoh peukafé gob. Meunyoe Khawarij zaman nyoe adalah Wahabi. Wahabi. Neueu jiwa nyan kiban. Maka peuleuheue neumi meutuwah. Peuleuheue that-that. Khawarij nyoe uroe puasa, malam seumayang tahajud, hafai Quran, bicah bibi puasa, pucat muka bak tahajud seumayang malam. Teutapi Khawarij nyoe nyang top Saidina Ali watée seumayang suboh. Ipeukafé Saidina Ali. Dan ata nyoe sabe-sabe na nunggu. Inoe na keulompok. Nyoe bid'ah. Jih bid'ah. Ngon kafé imeulhôk-lhôk jaroe. Hah? Ngon kafé imeulhôk-lhôk jaroe. Ngon ureuëng Islam, seusama-sama Islam, imeupaké. Nyoe seiring deungon dunia keuneuk kiamat, cit na tanyoe. Maka masyarakat pucok bék teupeungaroh. Beuhati-hati lôn. Beuhati-hati lôn. Wahabi. Dalam kitab Sidqul Khabar. Nyan. Jadi, Said Abdullah bin Hasan nyang tuléh kitab nyoe. Geupeugah leubeh 2000 droe ureuëng Islam nyang dipoh di Meukah. Dipoh lé Wahabi. Wahabi. Wahabi nyoe saboh firqah nyang dipelopori lé Muhammad bin Abdul Wahhab. Nyang mendapat sokongan dari imperialis Inggris. Ka? Uroe jih pemerintahan Islam, Khilafah Turki Utsmani. Nyan Nejd, Madinah, Tek Makeutok, nyan propinsi meunyoe. Nyang ibu kota kerajaan Islam di Turki. Turki Utsmani. Tapi tuha Aceh. Tuha apa? Kerajaan Aceh. Walaupun geutanyoe keudeh Turki, sebab leubeh luwah Turki ngon Aceh. Jadi, hai pike, untuk menghancurkan Turki, ya, ata meunoe lé. Watée nyang peutama ilée meunoe. Watée Salahuddin Al-Ayyubi ka berhasil merebut Baitul Muqaddis. Nah, talo salib. Maka Perancis, Raja Perancis, dikumpul ubena keukuatan Eropa, iduek imusyawarah. Sehingga awaknyoe iseumike, ureuëng Islam nyoe hana peue tacoba-coba mengandalkan keukuatan militer. Han akan talo. Pakon? Sebab na ajaran Islam nyoe nyang bisa tamong syeuruga jalan pintas. Jalan pintas peue? Maté syahid. Maka, meunyoe bak geutanyoe na teuntra beurani maté, ureuëng Islam na teuntra cinta maté. Ibloe maté. Tinggai pike awak nyoe. Nyoe meunan hanjeuet, payah tapeureuloh Islam dari dalam. Ikirém nyan awak-awak Kristen nyan, orientalis, mustasyriqun meunyoe basa Arab. Orientalis, nyang meurunoe Islam. Seumantrok seunoh uroe nyoe. Ka? Tuan Sinun kheun ureuëng tanyoe ka? Meurunoe Islam. Na cit orientalis nyoe nyang gara-gara bak nyang meurunoe nyan jeuet keu ureuëng Islam, meuiman. Le nyang hana jeuet keu iman. Sehingga salah saboh cara untuk peuhanco Islam, peuhanco Islam dari dalam. Nyang peutama, sikureueng nyang cara nyang tempuh nyang peutama, irsu syukuk fi qalbil muslimin, fi qulubil muslimin. Menanamkan keraguan dalam hati ureuëng Islam. Sikureueng-kureueng jih, maksimal jih peumurtad ureuëng. Mita cara kiban cara ureuëng Islam peumurtad. Hana murtad tapi beuragu keu agama. Beubèk setuju jih keu Islam. Cara nyang keudua, at-tafriq bainal muslimin. Ipeucre-bre di antara ureuëng Islam. Ka, ipeucre-bre. Nyan Salahuddin Ayyubi berhasil merebut Baitul Muqaddis dua boh. Diakui lé Ketua Muhammadiyah, Doktor Profesor Haidar Nur, ngon baca Barzanji dan deungon peugét khanduri mulod. Uroe jéh pusat pemerintahan Islam Turki Utsmani. Eropa nyoe, Yahudi dan Nasrani nyoe han seunang keu umat Islam nyoe hana taikot agama awaknyan. Maka gubernur Najd dijok seunjata lé Inggris, lé imperialis Inggris, dan Perancis, Itali dum negara-negara awaknyan untuk memberontak terhadap pemerintah Sultan, apa, Turki Utsmani. Berhasil. Bahasa dia separatis. Berhasil. Muhammad bin Saud nyoe peureulée ulama nyang menguatkan pemerintahan jih. Watée nyan Muhammad bin Abdul Wahab teungoh mengembangkan agama cit. Aliran baru. Peureulée keukuatan, menyatulah dua boh Muhammad, Muhammad bin Saud ngon Muhammad bin Abdul Wahab. Ilikot mandua awak nyoe soe? Inggris. Berhasil lima dalam. Keunan lôn peugah bunoe. Salah saboh cara untuk peurusak Islam dari dalam, at-tafriq bainal muslimin. Ipeucre-bre di antara ureuëng Islam. Nyoe beuhati-hati droe. Ipat di Lombok. Meuseujid itot. Itot meuseujid. Masjid As-Sunnah, Masjid Wahabi. Pakon Wahabi Lombok nyan? Jak peugah aléh najis peue aléh, aléh ék mi nyan. Basa geutanyoe keu kuburan soe aléh inan, na ulama inan nyang keuramat. Ureuëng jak ziarah, ikira najis. Meunan kira-kira, itot. Di Timur Tengah, hana lé lahan muprang nunggu. Hah? Suriah ka hancur-hancuran, Libya ka hancur-hancur. Nyoe awak nyoe keuneuk peugét keunoe. Sang keuneuk peugét, sang. Keuneuk peugét lahan muprang, wasiat teungga. Maka bék teupeungaruh. Teutap phon bak agama. Lé geutanyoe ureuëng Tangse, ureuëng Pucok, agama teutap bak ulah. Nyang peuleuheun. Jadi Wahabi kan kalon. Wahabi botak. Sôk luweue meugantung. Bak babah Quran hadis. Nyoe na saboh keulompok, nyoe lakée mah. Jilbab, apa, bajée jubah meugantung cit. Pajoh bu lam dalam, meujanggot cit, jamaah tabligh. Jamaah tabligh kon mandum jamaah tabligh sesat. Lôn ka lheueh lôn jak u Thailand, ka lheueh lôn jak u Fatani, ka lheueh lôn jak u Temburu. Bahwa lam jamaah tabligh na cit nyang Wahabi. Ka. Adak Ustaz Abdul Samad, Kiai Idrus Sambi lagée nyan cit bah. Meunyoe trok u Tangse ente peugah droe jamaah tabligh, bék lé nilai pulang kaho. Neutanyong ilée, pat droeneuh? Oh, kamoe dari Temburu, Jawa Timur. Cok kitab jibaca. Nyoe na ijak meulimong blaih, nyan na sidroe nyang jibaca kitab. Pakon beurani neupeugah? Ka lheueh lôn éh Temburu. Tarekat awak nyoe Naqsyabandiyah Khalidiyah. Abuya Muda Wali sang bak keunam gurée tarekat. Abuya neuteurimong bak Syekh Abdul Ghani Al-Kampari, meurumpok bak keunam sang Syekh Utsman Fauzi. Awak Temburu-Temburu nyoe meurumpok ahli silsilah bak keupeue. Leubeh toe, silsilah awak nyoe ngon geutanyoe Aceh. Bak dayah Temburu nyan beuet mulai sapi Najah, sapi Fathul Wahab.